وقرابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد النائمين حمد الشاكرين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم مما يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا وذن في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان معناهم الغضاء للوصول إلى مثلها فلا تحرمه من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشكورين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا ننبع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات والسيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Faya ibadallah, usikum khususan usi nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Para jamaah Majelis Ta'lim Bersatu Wilayah Kabupaten Bandung yang sangat dicintai dan yang sangat dimuliakan, yang sangat didoakan, yang diharapkan pula doanya, terkhusus para asatid, para ahli ilmu yang kita muliakan, yang kita cintai. Alhamdulillah, kita bersyukur dalam rutinitas kita, syahriyah kita, Allah subhanahu wa ta'ala masih memberikan umur kepada kita dan hidayahnya juga taufiknya untuk bisa hadir dalam majelis ilmunya, karenanya untuk bisa hadir di majelis zikir kepadanya, karenanya, yakni karena Allah, dan juga untuk bisa melakukan perintah-perintah Allah yang lainnya, baik yang fardu maupun yang sunnah, dan untuk bisa menjauhi larangan-larangan Allah, baik yang haram maupun yang makruh, juga untuk bisa mengalihkan dari hukum adat kepada ibadah dengan niat-niat yang agung. Ini semua anugerah Allah, ini fadlullah, anugerah Allah yang harus disikapi oleh kita dengan rasa bahagia. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Falyafrahu, menyikapi fadlullah, karunia Allah, yakni hidayah dan taufik. Fadlullah itu iman, Islam dan ihsan. Fadlullah itu kita bisa melakukan ibadah, bisa menjauhi maksiat. Ini fadlullah, karunia Allah. Meraih pahala, karunia Allah yang harus disikapi oleh kita dengan falyafrahu, dengan bungah, disebutlah mungah, mungah, ya, menghadapi, menyikapi anugerah Allah itu harus dengan rasa bungah, bahagia. Maka menghadirkan rasa bahagia ini dalam bahasa Sunda disebut mungah. Asal katanya dari bunga, seperti muka panto, asal katanya buka. Jadi muka itu pekerjaan
membuka ya, muka namanya. Begitu pula mungah, yakni menghadirkan rasa bunga di hati ketika menghadapi anugerah Allah. Cuma umat Islam lebih muncul rasa bahagianya itu ketika menghadapi bulan Ramadan. Bahagia luar biasa. Kedua, ketika menghadapi Lebaran, bahagia. Ketiga, ketika mau pergi haji, ya, bahagia. Jadi menyikapi haji umroh bahagia. Ini sangat muncul sekali. Lalu juga kalau di bulan Maulid, menghadapi, menyikapi kelahiran baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahagia. Menghadapi dan menyikapi diisrakan, dimi'rajkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahagia. Seyogianya rasa bahagia itu seharusnya merata kepada segala anugerah Allah, harus disikapi dengan bahagia. Menyikapi rahmat Allah pun harus dengan rasa bahagia. Rahmat Allah yang terbesar adalah wujud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu wujudnya semua nabi dan rasul alaihimus salatu wassalam, lalu wujudnya semua para wali di muka bumi ini, dan para ulama, dan para syuhada, dan para solehin. Nah, ini rahmat Allah. Yang paling bawah apa wujudnya? Hamba-hamba Allah yang beriman, hamba-hamba Allah yang muslim. Ini rahmat Allah. Dari kalangan makhluk hidup, karunia Allah adalah agama, Quran, ilmu, ya, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu hadirnya tulisan-tulisan Quran, tulisan-tulisan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini anugerah Allah. Tulisan-tulisan ilmu, ilmu Quran, ilmu sunnah. Di dalamnya ada ilmu tauhid, ilmu akidah, ada ilmu tasawuf, ada ilmu fiqih. Nah, ini adalah fadlullah, karunia Allah. Beredar kitab-kitab keilmuan yang agung di mana-mana. Nah, seperti kitab yang kita kaji ini, fadlullah, karunia Allah. Semuanya harus disikapi dengan rasa bahagia, masya Allah. Ya. Dan juga ahli ilmunya, hadirnya ahli ilmu, karunia Allah, masya Allah. Kerjanya, amalnya para ahli ilmu, dakwahnya, ta'limnya, tablighnya, amar ma'ruf nahi munkarnya para ahli ilmu, ini semuanya adalah fadlullah, karunia Allah. Lalu juga fasilitas-fasilitasnya, adanya
pesantren-pesantren, majelis-majelis ta'lim, majelis-majelis zikir. Ini fadlullah, karunia Allah. Tabligh-tabligh akbar, madrasah-madrasah Islam, universitas Islam, sekolah-sekolah Islam. Ya, ini fadlullah, karunia Allah. Fasilitas belajar mengajar, ini fadlullah, karunia Allah. Dan juga masjid-masjid yang ada di muka bumi, terutama masjid yang tiga, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, Tanah Haram Makkah Madinah, tempat-tempat pelaksanaan manasik. Nah, ini semua fadlullah, karunia Allah. Dan juga waktu-waktu yang agung, ada bulan Rajab, bulan Syaban, bulan Ramadan, bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, hari-hari dan malam-malam agung, saat-saat yang agung, dalam setiap dengan hadirnya bulan yang agung, pahala amal jadi berbeda, jadi jauh lebih banyak ketimbang amal yang dilakukan di bulan-bulan yang tidak diagungkan oleh Allah. Jadi kehadiran bulan-bulan agung, kehadiran hari-hari, malam-malam, saat-saat agung itu anugerah fadlullah. Tapi malam Jumat kita harus bahagia, kan? Menghadapi Rajab harus bahagia. Menghadapi Syaban, kita di bulan Syaban harus bahagia. Menghadapi Ramadan, masya Allah, ada waktunya, nisbat kepada tempatnya, fadlullah. Ada majelis ta'lim, kita ke majelis ta'lim harus bahagia. Ada pengajian, bahagia. Dah. Ada majelis salawatan, ada maulid Nabi, ada rojaban, gitu kan? Harus bahagia. Kenapa ini fadlullah? Diperintah oleh Allah kita menyikapinya dengan rasa bahagia. Jadi mungah itu sebetulnya tidak terhitung dalam kehidupan hamba Allah, kehidupan umat muslim. Jadi ternyata kita jadi umat muslim, jadi hamba Allah itu akan dibahagiakan oleh Allah dalam hari-hari kita. Cuma kadang karena kebodohannya, ya, jadi tidak memahami kepada apa yang Allah kehendaki, tidak memahami kepada kebahagiaan-kebahagiaan tersebut, ya, hal-hal yang membahagiakan baik di dunianya maupun di akhiratnya. Ini karena tidak faham, tidak ngerti, baru ngerti urusan kenikmatan dunia saja. Bahagia dengan duit, bahagia dengan ya namanya dunia gitu, ya. Dia enggak ngerti bahwa hidayah itu membahagiakan dia. Bahwa kan ibadah itu membahagiakan dia. Melakukan perintah Allah, menjauhi larangannya membahagiakan dia. Bahwa hadir di majelis ilmu membahagiakan dia. Masya Allah. Anugerah-anugerah Allah tak terhitung. Begitu pula rahmat Allah tak terhitung. Jadi kalau tak terhitung, semua harus disikapi dengan bahagia. Artinya hari-hari kita harus selalu bahagia. Jadi Allah kan memerintahkan kita beriman untuk apa? Agar apa? Bahagia. Memerintahkan ibadah agar bahagia, kan? Allah kasih majelis-majelis yang mulia, Allah kasih tempat-tempat yang suci, Allah kasih hari-hari, bulan-bulan yang agung agar kita bahagia. Agar kita bahagia. Maka kita harus selalu bersyukur.
umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syiarnya adalah syukur. Syiarnya adalah syukur. Sekali lagi, syiarnya adalah syukur, bahagia. Lisannya selalu mengucapkan alhamdulillah. Bahagia, dikit-dikit alhamdulillah, dikit-dikit alhamdulillah, karena umat Islam ini adalah ciptaan Allah yang oleh Allah segalanya dibahagiakan. Dibahagiakan oleh Allah Ta'ala. Kebahagiaan ini harus ditumbuhkan, harus dihadirkan oleh kita. Kalau kita ingin menumbuhkan rasa bahagia, pertama-tama kita harus mengenal dulu keuntungan-keuntungan dari hidayah, keuntungan-keuntungan dari ibadah, keuntungan-keuntungan dari iman, Islam dan ihsan, keuntungan-keuntungan dari majelis-majelis ilmu, majelis zikir, majelis maulid, gitu kan, majelis peringatan Isra Mi'raj, ada haulan-haulan, apa sih keuntungan-keuntungannya? Kita harus kenal kepada keuntungan-keuntungan masjid. Agung. Karena ketika hati ini ya belum bisa melihat keuntungan, susah hati ini bahagia. Ya kan? Coba, kalau lagi duduk gini, tiba-tiba sama Buya disawer, langsung tumbuh rasa bahagia, langsung timbul. Kenapa? Ada apa? Ada keuntungan, ya? Ada keuntungan. Orang itu kalau melihat untung pasti bahagia. Kalau melihat buntung pasti kecewa, sedih, kecewa, itu kan, murung, gitu kan. Nah, coba kalau kita menanam padi atau palawija, lalu kelihatan panen, oh itu buahnya bagus, belum aja dipanen, gimana rasanya? Bahagia, bahagia. Kenapa? Lihat, ini alamat apa? Alamat buntung. Gimana, bahagia enggak? Enggak, kecewa kita. Ya, sedih kita, itu kan, murung akhirnya, ya kan? Nah, jadi kalau hati ya ingin bahagia, yakni ingin membangun kebahagiaan di hati ketika kita ibadah, menyikapi anugerah-anugerah Allah, yakni menyikapi hidayah, menyikapi perintah Allah, aturan Allah, kan? Majelis-majelis ilmu, masjid, tempat-tempat agung, waktu-waktu yang agung. Nah, segala karunia Allah dan segala rahmat Allah, kalau kita ingin membangun rasa bahagia, kita harus tahu dulu apa sih keuntungannya. Bagi saya, kalau saya ketemu ulama, apa keuntungannya? Kalau saya berkumpul dengan orang soleh, apa keuntungannya? Kalau saya duduk di masjid, apa keuntungannya? Kalau saya hadir di majelis ilmu, apa keuntungannya? Kalau saya berada di bulan Rajab, Syaban, Ramadan, kan? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, apa sih keuntungannya bagi saya? Jadi harus diketahui keuntungannya. Makanya di sini diperlukan para ulama mengungkap dan berbagai keuntungan-keuntungan ya dari hidayah ini, diungkap apa sih keuntungan-keuntungan itu, agar apa? Agar kita semua, hati kita melihat keuntungan. Kalau sudah melihat keuntungan, maka hati akan bahagia menyikapinya. Hingga kalau ada pengajian, lisannya spontan, ada pengajian, alhamdulillah, semangat ya, untuk bisa hadir di pengajian, walaupun harus keluar ongkos ya,
walaupun hujan, walaupun jauh. Nah, kenapa? Karena lihat di situ ada keuntungan. Ini harus ditarghib namanya. Targhib, keterangan-keterangan yang mentarghib ayat Quran, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalam-kalam ulama. Ya, yang mentarghib. Apa mentarghib itu? Itu membangkitkan, menggugah, kan? Apa kebahagiaan, raghbah. Menggugah ini nih, ya, kebahagiaan. Ya, kecintaan. Ini raghbah. Namanya targhib. Walaupun dasarnya hadisnya dhaif, tidak masalah. Ingat, untuk mentarghib itu tidak usah hadis yang dhaif, tidak usah hadis yang sahih, enggak usah. Untuk mentarghib itu kan hadis dhaif juga jadi. Asal tidak hadis maudhu. Ingat, makanya para ulama-ulama Allah dalam makom targhib beliau banyak menggunakan hadis-hadis dhaif. Ya, banyak kitab-kitab ya yang menceritakan tentang fadilah. Tujuannya apa? Ini kan mentarghib. Dan agar tumbuh rasa bahagia, agar semangat, agar cinta amal soleh, agar cinta kebaikan, agar cinta hidayah, cinta sholat, cinta ngaji, cinta puasa, cinta taraweh gitu kan, agar cinta haji, cinta baca Quran, cinta baca sholawat, cinta zikir, walaupun hadisnya dhaif, lakukan. Sepakat semua ulama, karena hadis dhaif itu adalah hadis, beda dengan hadis maudhu. Hadis maudhu bukan hadis, hadis dhaif adalah hadis, kan? Ingat, beda dengan hadis maudhu. Kalau hadis maudhu bukan hadis, maka tidak boleh menafikan hadis yang dhaif. Hadis yang dhaif tidak boleh dijadikan hujah, itu hanya dalam urusan akidah dan menentukan hukum halal dan haram. Kalau mentarghib dan mentarhib, ya. Apa mentarhib? Mentarhib itu membangun rasa takut, ya. Rasa takut oleh Allah, takut oleh murka Allah, takut oleh siksa Allah, takut, kan? Hingga tidak berani melakukan maksiat, melakukan kedzaliman. Nah, ini juga mentarhib, tidak perlu hadis yang sahih. Mentarhib juga cukup dengan hadis-hadis yang dhaif, ya. Pahami. Allah, Allah, kita sering menelaah sabda-sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ahli hadis, ya, banyak yang membuat sengaja, ya, secara khusus hadis-hadis targhibat dan hadis-hadis tarhibat. Untuk mentarghib, ya, bikin secara khusus, nggak usah dilihat ini dhaif apa sahih, nggak usah dipertanyakan. Yang jelas ini hadis Nabi, begitu. Ini tidak palsu, ini tidak bohong, namanya juga hadis. Yang bohong itu adalah maudhu, itu maudhu adalah hadis palsu itu. Bohong. Akan mensucikan hamba-hambanya dari kotoran-kotoran dosa, hingga
hambanya ini kan, Masya Allah, kesuciannya disamakan dengan kesucian bayi yang baru lahir. Bagaimana kita harus menyikapinya? Mungah, mau lebaran juga mungah, kan? Bukan karena saya tidak puasa lagi, bukan karena saya tidak taraweh lagi. Enggak. Bagi umat Islam, tidak ada yang sampai situ, kok. Alhamdulillah tidak puasa lagi, alhamdulillah tidak taraweh lagi. Enggak begitu, enggak kesana kok bahagianya. Dan tapi alhamdulillah, apa anugerah yang Allah janjikan di akhir Ramadan, Masya Allah, anugerah yang Allah janjikan seperti bahagia di waktu buka saum. Sehingga dalam hadis Nabi, ya, dalam hadis Nabi dikatakan bahwa orang yang buka saum itu dikasih dua kebahagiaan oleh Allah. Satu kebahagiaan inda iftarihi, ketika buka. Yang kedua kebahagiaannya adalah ketika nanti bertemu dengan Allah di surga. Inda liqa'i rabbih. Lalu ketika buka puasa, kebahagiaannya apa? Yang paling utama kebahagiaan ketika buka puasa akan mendapatkan pahala dari puasa. Karena pahala dari puasa itu jika puasanya selesai sampai maghrib. Karena kewajiban puasa dari subuh sampai maghrib. Maka ketika maghrib artinya siap bayaran. Bayaran apa? Bayaran apa? Bayaran puasa. Bayaran puasa. Kenapa? Kerja selesai hari ini. Itu kan? Kalau kita menyikapi akan apa digaji oleh Allah, dibayar oleh Allah, bagaimana seharusnya sikap kita? Bahagia, alhamdulillah, di sana berdoa agar saum kita diterima, kan? Berdoa kepada Allah, kan? Agar diterima oleh Allah, kan? Saum kita menghasilkan pahala dari Allah Jalla Jalaluhu. Itu kebahagiaan di waktu buka. Nah, belum kebahagiaan di waktu buka. Allah sediakan di situ apa? Saat ijabah doa. Ada saat ijabah doa di waktu buka. Setelah kita membatalkan saum kita, di situ ada saat ijabah doa. Enggak banyak. Kita harus aji mumpung, sempatkan dulu berdoa. Batalin dengan kurma, kan? Lalu air putih. Sudah. Jangan lama-lama ngenyohnya. Satu butir, tiga butir, udah dulu. Berhenti dulu, berdoa dulu kepada Allah. Kenapa? Di situ ada saat ijabah doa. Bagaimana kita menyikapi saat ijabah itu? Harus bahagia atau tidak? Bahagia. Banyak sekali, kan? Banyak sekali. Dan kebahagiaannya, Masya Allah, kita bisa makan minum bebas. Itu mah udah jelas, gak usah dibahas. Dan perkara yang real, ada perkara yang tidak real dengan kebahagiaannya, ya, yaitu diantaranya yang barusan. Allah. Jadi kita harus banyak bersyukur kepada Allah. Banyak memuji Allah, itulah syiarnya hamba-hamba Allah. Dikit-dikit alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau hati orang penuh dengan rasa bahagia, di saat hatinya penuh dengan rasa bahagia, itu lain auranya. Wajahnya juga kelihatan, kan? Yang udah tua juga bisa mundur 20 tahun.
Hah? Eh, betul. Kalau lagi bahagia kan gitu kan? Wah, alhamdulillah. Tapi kalau di hatinya enggak ada rasa bahagia, itu kan? Itu umurnya muda, berapa umurnya? 20 tahun, tapi bisa berubah wajahnya seperti umur 50 tahun. Ya. Orang yang dalam hatinya tidak ada bahagia itu umur muda akan cepat beruban. Nah, cepat ubannya. Dan raut wajahnya akan berubah, cepat mengkerut. Pandangan mata dunia begini. Banyak baut gitu kan. Ah, apa baut? Cemberut, banyak cemberut, wajah bemo. Ah. Akhirnya banyak uring-uringan. Kalau hatinya enggak ada bahagia, itu tensinya enggak akan baik. Kan? Tensinya enggak akan baik. Mempengaruhi kepada tensi. Akhirnya selalu darahnya naik tensinya. Kalau udah naik tensi, puyeng. Ya, lahirlah vertigo. Gitu kan? Ya, akhirnya kepalanya banyak diikat. Kenapa? Puyeng terus. Akhirnya gak mau makan. Akhirnya gak enak tidur. Lahir nanti mah. Dan tambah lagi. Seperti itulah. Kalau ususnya udah rusak, datang penyakit itu, penyakit ini dan sebagainya. Gimana ujung ceritanya? The end. Udah. Ujung ceritanya modar. Allah. Bukan berarti orang tidak akan mati, bukan. Tapi itu deretan orang-orang yang hatinya gak ada rasa bahagia. Padahal Allah memerintahkan kita beragama Islam itu agar kita bahagia. Menyuruh beriman agar bahagia. Nyuruh ibadah agar bahagia. Semua agar bahagia. Kenapa tidak dibikin bahagia hati kita di hari-hari kita? Ya. Dan kebahagiaan ini Masya Allah akan menimbulkan semangat dalam kinerja kita. Dan kebahagiaan ini juga akan menimbulkan kecerdasan dalam otak kita. Ketika bahagia, otak itu beda jalan otak itu. Tapi ketika ruwet, aduh nying harupan beli baju. Masya Allah ya. Nying harupan tumisun. Erik lebaran tuh, laki-laki tuh ruwet akhirnya. Coba kan, kalau sudah ruwet itu otak itu susah jalannya, tertutup jalan pemikiran itu, sedang ruwet seperti itu. Makanya harus dibikin bahagia ya. Maka kalau kita mau bisa menghafal ilmu dan nempel ilmu di hati, nah harus dalam keadaan hati bahagia. Hati tenang, jangan banyak ruwet. Kalau banyak ruwet, aduh dah, gak akan bisa masuk, ilmu gak akan nempel. Ya. Makanya orang-orang penghafal itu biasanya suka cari tempatnya juga yang tidak bising, gitu kan? Tidak terganggu, gitu kan? Nah, karena kalau hati terganggu, nah, kesibukannya, dalam hati bertambah, kan? Ilmu tidak bisa masuk. Ya. Diperlukan bahagia. Coba Allah jelas-jelas tuh dalam Qur'annya menyuruh kita berzikir kepadanya. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ingat kata Allah, bi dzikrillah, dengan mengingat Allah tatma'innul qulub, maka akan tuma'ninah. Akan tenang, akan damai, akan bahagia. Hati-hati mereka akan bahagia. Agar bahagia, ya? Pahami oleh kita.
maka kita wajib bersyukur kepada Allah di setiap nafas kita. Bersyukur kepada Allah di setiap detik dan menit kita. Banyak memuji kepada Allah, selalu mungah. Itulah keharusan mungah dalam segala sendi kehidupan kita. Di semua nafas kita, di seluruh waktu kita, agar mungah terus. Kenapa? Karena umat Islam selalu dihadapkan kepada anugerah dan rahmat. Kenapa banyak umat Islam yang hatinya tidak bahagia? Karena hatinya tidak melihat anugerah. Kenapa tidak melihat anugerah? Imma dia tidak cari tahu, tidak cari tahu. Paham? Wa imma dia lupa, tidak mengingatkan hatinya sendiri kepada anugerah Allah. Kadang-kadang kita sudah jadi ustaz, tapi hati kita malah penuh dengan ruwet. Udah jadi ustaz, apa tidak tahu kepada anugerah Allah yang sangat banyak? Dan tahu, tapi hati tidak diarahkan, tidak dikiblatkan kepada anugerah Allah tersebut, tidak difokuskan ke sana. Kalau hati fokusnya kepada musibah, maka segala nikmat, ingat, akan hilang. Artinya tidak akan kelihatan, tidak akan terasa. Padahal musibahnya kecil, nikmat seabrek-abrek. Semuanya seolah-olah saya tidak pernah merasakan kenikmatan dalam hidup ini. Tapi ketika hati diarahkan kepada nikmat, sementara nikmat itu seabrek-abrek di sekeliling kita, di luar, di dalam kita, penuh dengan nikmat dari Allah, maka hati akan bahagia. Jadi bahagianya hati ketika hati ditatapkan kepada anugerah Allah dan rahmat Allah. Kalau yang belum tahu hatinya, ayo suruh hati itu supaya tahu, ngaji kepada ulama, minta nasihat ulama. Kalau kita ini sudah tahu, ingatkan terus oleh kita, namanya muhasabah, introspeksi diri. Kita menasihati hati kita sendiri, banyak muhasabah, banyak merenung, banyak menghayati, banyak tafakkur, banyak tadabbur. Allah, Allah. Coba lihat dalam ayat saum, dalam ayat saum dalam surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kasih tanda la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah difardukan kepada kalian saum, yakni saum Ramadan, seperti telah difardukannya saum kepada orang-orang sebelum kalian, yakni umat Rasul terdahulu. La'allakum tattaqun, apa artinya? Agar kalian bertakwa. Agar kalian bertakwa. La'alla, la'alla. Allah beda dengan la'alla makhluk. Kalau la'alla Allah pasti. Kalau la'alla makhluk, dan ini mungkin terjadi, mungkin tidak. Mungkin. Tidak pasti. Tapi kalau la'alla menurut Allah adalah pasti. La'allakum tattaqun, pasti kalian bisa bertakwa. Artinya dengan saum yang kalian lakukan, kalian akan menjadi orang yang takwa.
yang takwa itu yang hati kalian kan takut oleh Allah, yang hati kalian beriman kepada Allah, yang hati kalian cinta kepada Allah, yang hati kalian mengagungkan Allah, hati kalian taat kepada Allah, begitu pula kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang hati kalian iman kepada para rasul, cinta kepada mereka, mengagungkan beliau-beliau kan, juga kepada para malaikat, juga kepada Al-Qur'an dan kepada semua kitab-kitab samawi, juga kepada akhirat ya. Iman kepada takdir. Ini kan takwa dimulai dari iman, bukan? Benar enggak? Lalu juga takwa itu apa? Takwa itu ilmu. Enggak mungkinlah orang bisa bertakwa tanpa ilmu. Masya Allah, ilmu. Kalau kalian saum dengan benar, nanti barokah dari saum, kan? Kalian akan mendapatkan ilmu Allah. Lalu kalian akan dikasih kemampuan bisa mengamalkan ilmu, ya? Masya Allah, kalian akan dikasih nanti hati kalian. Dikasih, didandani oleh Allah dengan akhlak yang mulia. Oleh Allah akan disucikan hati kalian dari sifat-sifat yang tercela. Jasad kalian akan didandani oleh Allah dengan warna-warni amal soleh. Mulut kalian akan dihiasi oleh Allah dengan ucapan-ucapan yang mulia. Bukankah itu semua takwa? Jawab. Bukankah itu semua takwa? Itu barokah dari apa? Dari saum. Saum itu, masya Allah, barokahnya diantaranya membentuk kan, manusia menjadi manusia yang mulia, manusia yang suci, manusia yang benar, kan? Masya Allah. Manusia yang punya keyakinan sempurna, manusia yang berilmu tinggi, manusia yang berakhlak mulia, manusia yang beramal soleh, manusia yang berucap mulia, manusia yang berniat agung. Dari barokah apa? La'allakum tatakun. Oh, pantes para wali-wali Allah senang saum. Di luar Ramadan juga para wali-wali Allah senang apa? Senang saum. Masya Allah. Karena saum la'allakum tattaqun. Allah. La'alla. Di sisi Allah beda dengan la'alla di kita. Karena la'alla di sisi Allah litahqiq. Kalau la'alla di kita litaraji. Kan? Itu la'alla kita. Menurut santri kan begitu. Allah. Masya Allah. Coba kita lihat dalam sholat. Di dalam sholat, kan? Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, apa? Eh? Apa coba? Wa aqimis sholat. Inna sholata tanha. Munkar. Masya Allah. Wala zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Coba lihat dalam ayat itu. Wa aqimis shalah, dan dirikan oleh engkau salat. Dirikan salat. Imma salat fardu wa imma salat sunnah. Dirikan salat. Allah lalu mengungkap barokah sholat, hikmah dan manfaat sholat, sebagiannya diungkap oleh Allah. Apa? Inna itu bisa mencegah dari berbuat fahsya. Dari berbuat fahsya.
Apa fahsya? Fahsya itu perbuatan-perbuatan yang jelek, ucapan-ucapan yang jelek, yang buruk. Ini fahsya. Sifat-sifat yang tercela, ini fahsya. Niat-niat yang buruk, ini fahsya. Ingat, wal munkar, dan bisa mencegah dirimu daripada melakukan kemunkaran-kemunkaran yang bisa merugikan kamu, yang bisa merugikan yang lain. Warna-warni kedzaliman kepada sesama. Nah, ini salah satu faidah sholat. Makanya orang-orang soleh senang sholat, terus diperbanyak sholat. Ternyata masya Allah, salah satu tujuannya adalah agar terbentuk pada dirinya benteng yang kuat dari apa? Dari segala ketercelaan, dari segala maksiat, dari segala kemunkaran, dari kedzaliman kepada sesama. Subhanallah. Karena barokah sholat seperti itu. Tanha anil fahsyai munkar. Tapi saya suka sholat, ya. Suka sholat, tapi saya masih melakukan fahsya dan munkar. Nah, coba benahi sholatnya yang benar. Barangkali ada kriteria yang belum dilakukan dalam sholat. Dan juga diperlukan sering sholatnya. Ya, karena sholat kita beda dengan sholatnya seorang nabi dan seorang yang sudah jadi wali. Beda, seperti doa lah. Kalau doa nabi, cek gur, ya. Doa wali kan begitu, cek gur. Doa kita kan harus ada waktu yang lama, harus istiqomah, harus diulang-ulang. Begitu pula dalam ibadah, ya. Ayo istiqomahkan, terus perbanyak sholat, rajin tahajud, ada duha, paksain di samping fardu. Satu, benahi itu kan sifatan-sifatan sholatnya, adab-adabnya, akhlaknya. Benahi dari mulai wudhunya, benahi alam hati kita kan dalam sholat kita. Nah, kedua, istiqomahkan, perbanyak sholat sunnah. Nanti dengan itu keberkahan sholat akan muncul, faidah sholat akan muncul dalam diri kita, maka akan lahirlah benteng, kan? Semakin sering sholat yang kita lakukan dan semakin bagus sholat yang kita lakukan, semakin kuat bentengnya, semakin kuat. Oh, masya Allah. Begitu pula dalam zikir. Dalam ayat tersebut Allah Ta'ala berfirman, wala dzikrullahi akbar, demi mengingat Allah akbar. Akbar, apa akbar? Akbar itu maha hebat, maha besar. Apa sih yang maha besarnya akbar itu? Ya macam-macam. Akbar, maha besar karunia-Nya Allah kepada kita dari zikir. Maha besar pertolongan Allah kepada orang yang zikir. Maha besar, ingat, pemberian Allah kepada orang yang zikir. Maha besar pangkat orang yang Allah berikan kepada orang yang zikir. Ingat, dan maha besar benteng yang Allah kan bangun, kan? Ingat, di seputar orang yang zikir dari segala godaan setan, dari kejelekan hawa nafsu, dari tipuan dunia, bahkan dari kejahatan makhluk, dibentengi oleh Allah dengan barokah apa? Zikir. Wala dzikrullahi akbar. Dengar dulu adzan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa la ilaha illallah. Shada la ilaha illallah. Shada anna Muhammad Rasulullah. Shada anna Muhammad Rasulullah. لا حول ولا قوة إلا بالله.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Kita mengazam mau sholat ya, di waktunya sedikit lagi dan masya Allah, dan sholat juga adalah membangun sifat ingat dalam hati kepada Allah. Itu sholat. Makanya Allah mengatakan dalam ayat lain, aqimis sholata lidzikri. Dan dirikanlah oleh engkau sholat lidzikri, untuk mengingatku. Karena sholat itu juga membentuk zikir dalam hati kepada Allah Jalla Jalaluh. Agar hati ini istiqomah berzikir kepada Allah, banyak sholat. Baguskan sholat. Ya. Nanti dari zikir akan lahir banyak manfaat. Di antaranya apa? Di antaranya Allah akan melimpahkan karunia yang akbar. Allah akan memberikan pertolongan yang akbar. Itu karomah dan mukjizat. Itu pertolongan Allah yang akbar. Kenapa para wali, para nabi dikasih pertolongan yang akbar, kan? Karena beliau-beliau ahli zikir. Wala zikrullahi akbar. Kalau ingin mendapatkan karunia yang dan karunia Allah yang akbar, dawamkan zikir kepada Allah. Dan kalau ingin mendapatkan pertolongan Allah yang akbar, hati terus dawamkan berzikir kepada Allah. Dan Allah segalanya yang Allah berikan akbar segalanya. Maha dahsyat segalanya. Akbar. Allah juga Allahu Akbar. Allah Maha Agung. Allah. Dalam ayat yang tadi sudah disebutkan bahwa faidah zikir itu bisa tenang hati, bisa damai hati, kan? Damai hati itu dengan zikir. Subhanallah. Perilaku akan berubah, alam hati akan berubah dengan sholat, dengan saum akan berubah. Maka usahakan lakukan sholat, lakukan saum di samping fardu yang seperti itu. Belum keterangan-keterangan dalam hadis yang sangat banyak sekali tentang faidah sholat, faidah saum, faidah zikir dan sebagainya, ya. Maka kita menghadapi sholat harus bahagia, menghadapi zikir juga harus bahagia, menghadapi saum juga harus bahagia, menghadapi segala pengabdian kepada Allah harus bahagia, karena kita akan mendapatkan keuntungan yang luar biasa dari Allah Jalla Jalaluhu wa'ala. Ya, nah ini kalimat yang perlu disampaikan dalam majelis MTB sekarang ini di bulan ini. Ya, mudah-mudahan kalimat ini manfaat. Kita menjelang Ramadan, entah Ramadan itu ya, mulainya hari Sabtu, entah mulainya hari Ahad. Ya. Kalau Buya perkiraan ini menanya, dan juga perkiraan ya, perkiraan itu bukan kepastian, karena bisa ditaksir bisa, ya, karena perputaran bulan. Ya, seperti perputaran matahari, setiap harinya bisa ketahuan derajatnya. Ya, jam sekian berapa derajatnya bisa. Itu kalau menurut kelihatan prediksi, Bu ya, prediksi ini, awas ini prediksi. Ya, prediksinya itu bulan bisa kelihatan di malam Ahad itu, malam Minggu itu bulan kelihatan, kan? Itu prediksi, kan? Malah inginnya saum itu Rabu. Ya ke sana nanti lebaran
tertarik ke sini ya. Itu kan prediksi orang yang kedul itu kan. Jadi prediksi orang yang ngedul seperti itu ya. Nanti lihat pada hari Jumat sore maghrib ya. Tuh, kita lihat TV karena urusan masalah menentukan hilal ya, alhamdulillah sudah ditangani oleh pemerintah. Urusan masalah kiblat, masya Allah kan sudah disediakan medianya ya, alatnya. Urusan waktu sholat juga sudah ditentukan, masya Allah. Ada badan khusus ya, jadi kita mah tinggal melihat hasil kesepakatan ya, para ahli ru'yat, para ahli hisab tuh yang menentukan waktu, nah dan sebagainya. Tinggal itu aja ya, tinggal itu aja. Justru yang paling penting kita sekarang itu menghadapi saum itu, satu yang paling penting mempersiapkan fisik agar kuat, fisik kita itu agar sehat, itu ya fisik perkuat ya. Karena kita mau saum, karena kita mau taraweh, nah harus fisiknya harus kuat. Kalau loyo akhirnya saum tidak bisa, taraweh juga memble untuk baca Quran kan. Ini yang harus dipersiapkan. Kedua yang harus dipersiapkan itu fulus. Ini kalau menghadapi Ramadan harus siap apa? Fulus kan, karena kalau tidak ada fulus mampus. Ya kan, ibadah pingin tenang, coba ibadah pingin tenang, saum baca Quran pingin tenang, udah saya nggak akan ke pasar, saya akan nggak akan kesana kemari, udah saya ingin tenang khusus di masjid Quran dan sebagainya, ya harus sedia fulusnya. Makanya kalau cari duit dalam 11 bulan harus ada yang dikhususkan untuk bulan Ramadan sampai Lebaran biar kita tenang dalam ibadah ya. Bukan berarti cari duit bukan ibadah, cari duit ke ibadah. Kalau tidak punya duit ya harus usaha. Dapat pahala, ya dapat pahala, dapat pahala besar loh pahalanya untuk menafkahi istri kita, anak kita, subhanallah. Usaha di bulan Ramadan, ya usaha di bulan Ramadan. Bahkan andai kata sedang usaha, sedang kerja di malam hari, sip malam, ternyata tidak mampu taraweh, andai kata tetap masih agung martabat usahanya ketimbang tarawehnya. Gitu kan? Kalau tidak mampu, gitu kan? Bahkan kalau kerja di siang hari mengeluarkan tenaga yang dikuraskan, banyak yang menguras tenaga tuh, ya, banyak kerja-kerja pekerja berat kan di siang hari, gitu kan? Lalu sampai dia tidak mampu karena puasa, maka boleh buka. Sampai begitu dalam fikih. Buka kan, tapi kan nah, besok gitu lagi belum tentu barangkali besok kuat, makanya niat lagi sahur yang banyak vitamin malamnya, ternyata besok gitu lagi, buka lagi terus gimana nanti kodoi sawal sampai iya. Ingat, begitu mudahnya agama masal karena menyelamatkan nyawa lebih mahal, ingat di sisi Allah lebih mahal daripada saum, masya Allah. Allah. Fahami oleh kita, fahami. Lalu juga memberi nafkah kepada keluarga lebih berharga di sisi Allah ketimbang saum Ramadan. Ya, ketimbang saum Ramadan. Sampai-sampai dalam fikih, kalau kerjanya betul-betul berat, lalu tidak mampu saya kerja kecuali harus buka dulu, buka. Ayo kerja lagi. Tapi ini puasa ini gimana? Puasa ini ya sudah ini batal. Tapi terusin lagi, kalau udah buka jangan ngenyoh terus. Yang penting udah kuat lagi, udah. Ya. Imsak lagi sampai maghrib. Ya. Nanti kodoin. Apa ada kasih fijah? Tidak, tidak ada fijah. Kodok saja nanti kodok. Di waktu senggang di bulan Syawal kodok. Dosa enggak saya buka? Enggak dosa. Begitulah sayangnya Allah kepada kita. Yang sakit gak usah puasa, yang hamil gak usah puasa, yang hamilnya gak usah puasa, kan? Kalau yang menghamili ya harus puasa kamu, kan? Yang hamilnya gak usah puasa, ya kan? Yang menyusui gak usah puasa, yang nyusunya juga
Gak usah puasa bayinya, karena bayinya lagi menyusu, kecuali bapaknya yang menyusu. Ah, itu mah harus puasa, itu mah ya harus puasa. Tuh, yang lagi head malah haram puasa. Yang lagi nifas haram puasa. Nah, nanti insya Allah Buya akan jelaskan. Dulu pernah bikin ya, tentang apa itu hukum-hukum saum gitu. Ada, masih ada? Ya coba disebar ya, yang kemarin sebar ke jemaah, coba sebar ke jemaah syarat wajib saum dan sebagainya, yang membatalkan saum ya, dan, ya. Nah, begitu agar paham semuanya ya. Karena kalau dibahas di sini tidak akan cukup waktunya, dan kita akan bertemu lagi tetap nanti pada Ahad yang ke-4 di bulan Ramadan. Gak libur ya, untuk kita gak libur. Masya Allah, masalahnya kenapa gak libur? Masalahnya satu, gak ada halangan untuk tidak hadir. Gak ada halangan untuk ngaji. Kalau ada halangan ya gak masalah, gak apa-apa. Tapi kalau gak ada halangan dan kita masih dalam tahap sangat membutuhkan ilmu, ya, maka tetap pengajian jalan yang di sini. Kecuali nanti dilihat pengajian-pengajian yang bentrok dengan amalan-amalan seperti taraweh, ya. Tapi kalau kita kayaknya karena taraweh jam 8:30 juga udah pada beres. Jam 8 sudah banyak yang beres kok. Ada yang 10 menit sudah taraweh beres itu. Allah, kan? Jadi itu taraweh itu mah mesinnya jet. Beda kan, beda-beda mesin itu kan. Ada beda-beda mesin. Kalau mesinnya ewer-ewer lama, itu mah ewer-ewer. Ya, ada mesin jet gitu, masya Allah. Nah, banyak kan di bulan Ramadan, masya Allah, yang mesinnya jet itu banyak di bulan Ramadan. Nggak apa-apa, asal sah, ya. Jangan sampai tidak sah. Bacaannya pendek-pendek, justru gak usah panjang-panjang. Kalau ngimami makmum itu gak usah panjang-panjang, lah jangan mentang-mentang loh. Mentang-mentang hafal surat Al-Baqarah, kamu baca Al-Baqarah. Kalau sholat sendirian, panjang-panjang. Kalau sholat jadi imam, pendek-pendek. Ingat, ini dicontohkan oleh Nabi. Dicontohkan oleh Nabi, ingat. Dicontohkan oleh Nabi, pendek-pendek dalam baca suratnya. Ingat, ini sunnah loh, kan? Sunnah. Ingat, pendek-pendek, jangan panjang-panjang. Kalau kulhu diputer-puter, ya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kan? Ganti nanti masjidnya Masjid Al Kulhu. Khusus Masjid Al Kulhu itu, Pak ya. Kan banyak Masjid Al Ikhlas banyak. Sebetulnya itu karena suratnya ikhlas terus, Pak. Masya Allah, baguslah, bagus. Buya setuju sekali, kan, ya. Nah, ini anugerah dari Allah. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala sayangnya kepada hamba-hambanya. Sunnah bisa dilakukan, tapi tidak berat, gitu kan? Itu enteng-enteng. Terutama bawa jamaah-jamaah yang umum, yang awam, ya, yang awam. Tapi juga jangan sampai mencelakakan. Karena terlalu cepat, akhirnya banyak yang ini jidatnya kena tembok. Nah, ya tawasud saja, sedang-sedang saja, sedang-sedang saja. Kita tahu yang sedang-sedang bagaimana ya. Nah begitu. Dan juga kalau milih surat, jangan tengah-tengah Quran, jangan, ya. Jangan. Padahal kita cuma tahu segitu-gitunya, kayak yang hafid saja. Kulhu, karena dalam fikih dijelaskan oleh ulama, lebih utama baca surat satu surat yang pendek ketimbang baca surat di tengah-tengah. Tapi bukan enggak satu surat. Itu lebih utama baca satu surat walaupun pendek, baca kulhu gitu kan. Kita baca Rabbana, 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 kan tidak satu surat kan? Nah, lebih baik Qul huwallahu ahad atau Inna a'tainakal kautsar, itu kan? Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Itu lebih afdal. Ya, nya saeutik nya lebih afdal.
ada lagi yang lebih manfaat, yang lebih besar manfaatnya baca surat-surat pendek daripada baca di tengah-tengah Quran. Lebih selamat dari riya. Lebih selamat dari riya. Ini lebih bermanfaat, jauh lebih manfaat. Sengaja menghafal dulu tengah-tengah Quran, malah jadi riya. Ini berbahaya. Tapi baca kulhu selamat dari riya, gitu kan? Nah, gitu. Ini lebih bermanfaat sekali, gitu kan? Tapi kalau lagi melatih dengan santri, gitu kan? Memang tadinya juga sedang dalam makom hafalan, itu mah bagus. Lain lagi makomnya, itu mah, itu kan kita makom am, ya. Orang am ada orang khos, ya. Am itu apa? Mukmin am itu am. Kita mah banyak am saja, gitu kan? Ya. Beda dengan orang-orang khos, orang-orang tertentu. Gitu. Ini amanat Uya nih, ya, kepada semua jamaah. Insyaallah nanti disebarluaskan. Jadi pengajian tetap ada. Dan Buya juga buka pesantren kilat. Ya. Insyaallah di bulan Ramadan yang ingin ikut. Ya, kita sudah tua. Ya, sudah tua. Kakek-kakek, nenek-nenek ikut. Pemuda-pemudi ikut. Insyaallah Buya akan kasih. Hari ini rencananya mau menyebarluaskan bagaimana tata caranya yang ingin ikut pesantren kilat sambil kerja pulang ke sana. Gitu kan? Nanti jam sekian bahasanya ini, jam sekian bahasanya ini, jam sekian bahasa saya mau ngejar bahasan yang itu, tuh kan? Nah, boleh ya, ya di sana di simpang. Mudah-mudahan semua dapat hidayah dan taufik dari Allah, ya, dikasih panjang umur, sehat jasmani rohani, dan doakan guru kita pengerasa akang Al-Burda sekarang sedang ziarah kepada para wali-wali Allah. Ya, mudah-mudahan selamat, dapat barokahnya para wali, dan kita juga dapat barokahnya para wali walaupun kita tidak ke sana. Kalau Asyifa nanti insyaallah bulan Syawal akan memulai ada ziarah-ziarah, begitu pula memprogram umroh-umroh nanti insyaallah setelah Syawal. Kalau sekarang masih menyelesaikan berbagai program-program penting, gitu kan? Insyaallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mudah-mudahan kalimat ini manfaat bagi yang ngomongnya dan bagi yang mendengarkannya. Bismillahi asrori Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqihna wa mubadilna fi dinina. Unza wa dhaka rabbi wa fikna wa wafikum lima tahtadi qawlan wa fi'lan karama warzuki الكل عللا دائما واخلا اذكياء علما نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا اصلح لنا كل واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون أنت دينا رسل منون واغفر السر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تقصى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشفاء
الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر أمريت كفا سبحت فيها العصا وأرود الجيش بماء أمير على معاشي ومعاني وعلى ذريتي وبطني وظهري أمريت كفا سبحت فيها العصا وأرود الجيش بماء أمير على معاشي ومعادي وعلى ذرياتي وبطني وظهري أمريت كفا سبحت فيها العصا وأرود الجيش بماء أمير على معاشي ومعادي وعلى ذرياتي وبطني وظهري يسير الأمر علينا سرعتان علينا عزما واستجب منا دعانا الكرما يا كريم أنت رب الكرما يسير الأمر علينا سرعتان علينا عزما واستجب منا دعانا الكرما يا كريم أنت رب الكرما يسير الأمر علينا سرعة إن الأمر علينا عظما واستجب منا دعانا الكرما يا كريما أنت رب الكرما اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك يا ربنا اعترفنا بأننا قرفنا وأننا أسرفنا على رضا أشرفنا فتوب علينا توبة تغسل لكل حوبة وسرنا العورات وآمين واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أخبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا من نال باكتساب بالمصطفى الرسول نعظى بكل صول صلى وسلم ربي عليه عدل وآله وصحبه عداد طرس صحبي والحمد لله في البدء والتناهي. Semuanya sekarang ziarah wada ya, ziarah wada. Habis ziarah wada lalu kita sholat duhur berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-wada'u wal-amanu wa-awda'tu indakum wa-inda rabbi rabbil alamin syahadati wa-mithaqi ila yawmil qiyamah wa-hiya ashadu an la ilaha illallah wa-ashadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarafana wa syarafakum biqawli la ilaha illallah sayyiduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangersa apa abdi sadaya sejah unjukan oge sejah ziarah munut doa ti pangersa apa sareng umi kamu abdi sadaya terutami di nama Yunan sasi Ramadan abdi sadaya sing tiasa ngalaksanakeun naon bae nu diparentahkeun ku Allah oge nebihan sagala anu dilarang ku Allah tiasa ngaraih sagala anugerah anu ku Allah taala dianugerahkeun ka sadaya hamba-hambana dina sasi Ramadan oge dina sesa umur abdi sadaya mulut doa di pangersa abah sareng umi kamu abdi sadaya oge pangapunten dina sagala kalebetan abdi sadaya nyungkeun rido sareng halalna kamu abdi sadaya ila arwahikum al-fatihah. Alhamdulillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha